Tau hoko atu ai pē tautolu e teuteu ki he kuata fainolo hono ua. Fasi Maʻufanga Vikings, pea mo e Kolomotuʻa ʻIkale. Mo e ongo timi eni ia kuo nau ʻi loto naua he taimi ni. Teuteu ke lau e veesi folofola, pea hoko atu ai pē mei ai. Fasi Maʻufanga eni te nau muʻomuʻa mai. Taki mai pē ʻenau kapiteni ko Sione Toki. Mālō Fasi Maʻufanga, timi eni ʻa Fasi Maʻufanga, ʻIo, lava e lau veesi folofola ia ʻa Fasi Maʻufanga, ʻunu mai ʻa Kolomotuʻa ia ki heʻenau veesi folofola. Kapiteni Vutulongo Puloka. Pea foki e tokoni kapiteni ko Lamipeti Havea. Veesi folofola ia ʻa Kolomotuʻa ena ʻoku hū e timi ki loto he taimi ni, teuteu ke vaʻinga. Fōueti ko ē ʻa Kolomotuʻa, ko Tēvita Setaleki, Taliai Taufa, Lipeti Taumālolo. Hū ua Vutulongo Puloka mo Peni Pifeleti. Sione Moimoi mo Poasi ʻUitalia, Sēkope Tuʻa ko e kau lūsi ia. Hafe ʻa Leveni Huavi, Fesia Tilitili Puloka, Moala Tuʻa, Lamipeti Havea, Lusikava Moala, Filipe Tongamoa, pea mo Tora Sevevi. Timi kamata ia. Timi ko ē ʻa Fasi Maʻufanga, Paula Fatafehi, ko Helaman Lavemai, ʻAleki Fakahua, ʻAsaeli Ngahe, Sione Lavaka, Tani Latulala, Tuʻi Filimoehala, mo Polo Maʻafu, ko e fōueti ia. Hafe kapiteni ko Sione Toki. Tautoʻa ko Seluini Lavakeiʻaho, ʻAitauangaʻa ʻOsamu, Posiano Kamoto, Sione ʻOsamu, ʻEsau Filimoehala, mo Sione Ika. Ongo timi eni ʻoku ʻi loto he taimi ni, vilohi e koini. Ko e hā leva e tuʻutuʻuni. Tuʻu ai pē ai. Kolomotuʻa, nau ʻuluaki maluʻi mai nautolu ʻa e tafaʻaki kolo. Maluʻi atu ʻe Fasi Maʻufanga ʻa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. ʻI he kuata fainolo eni hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kei fakamālō ai pē heni Puloka Constructions, Tēvita Fatafehi Puloka, poupou ia ki he ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō ai pē ki he Kōsilio Tongatapu 3, poupou ia ki he timi ʻa Fasi Maʻufanga Vikings ʻi he tau ko eni. Kei fakamālō ai pē Katea Retreat ʻi he poupou fakalūkufua pē ki heʻetau sponsor. Pehē foki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga ni. Mālō e poupou. Laine halfway e tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu ia ʻe Sione Ika. Toʻo lelei foki pē ia ʻe fōueti ko eni ʻa Kolomotuʻa. Nau fakamaʻu ai honau mita 10. ʻUnu mai ki ai ʻa Leveni. Nounou atu pē kia Peni Pifeleti. Mapelu mai mo e pulu. Leveni eni ʻoku tuʻu ke fakatātā e pulu. ʻIkai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi mai. Tafaʻaki kapakau ko eni. ʻOsi talitali atu pē meia Sione Toki. Monoʻi ki loto ki heʻene leʻo kolo kia Sione Ika. ʻAlu kātoa e taimi. Sione Ika nau saiti pē ʻo toe lele atu. ʻAlu hifo kia Pasiano Kamoto. Tuku mai ki mui. Ki heʻenau fōueti mo e tautoʻa. ʻAlu atu ai pē tafaʻaki ki ko pea mo ʻAitauangaʻa. Fasi Maʻufanga eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Loto he mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki malaʻe ki ko. Tuku mai ki mui. Haʻu ki heʻenau kau lele pulu fefeka. Filimoehala. Tuku mai ki mui ki heʻene fika 8 kia Polo Maʻafu. Mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, ʻe ʻohokai ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Sione Toki. ʻAlu atu kia Paula Fatafehi. Kei Fasi Maʻufanga pē, Sione Toki ʻene kiʻi kalo ki loto, ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatō mai ki loto he tafaʻaki ko eni. Vave ʻaupito e holomui hake ki ai leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa ia. Seveti Tora. Ne mākaʻi mai pē pulu. Tora ʻe nau ne tepiʻi ai pē pulu mei ai. Leleʻi fakapapae ki he tafaʻaki ki kō. Toki monoʻi hake ki heʻene kapakau ko ia ki kō. Kia Filipo. Kia Moala. Ko Moala he tafaʻaki kapakau ki kō. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ena ʻoku ʻia Lampeti. Mākaʻi ʻe Tepeke ʻAkalaine he tafaʻaki ko. ʻAkahi lōloa mai. ʻIkai ke ʻauti e ʻaka ia. Hapo lelei atu pē ia ʻi mui ʻe Sione Ika. Toe ʻakahi fakafoki mai ki loto. Lampeti ena, nokipeki ki mui. Peni, haʻu hangatonu mo e pulu. Peni Pifeleti, tuku hifo ki he mita 10 ko ia Fasi Maʻufanga. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga, ʻikai ke tukuange tēkolo. Tauteaʻi ia Fasi Maʻufanga ai. Tautea ko eni mita 10. Ka kuo fili ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. Fili ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka fakahū. Mei he mita 10 ko eni ʻo Fasi Maʻufanga. Lampeti Havea te ne fai ʻaka. ʻUluaki fuofua faingamālie eni maʻu ʻe Kolomotuʻa. Ko e siʻi fotu e pulu. Kei ʻafua pē, ʻalomālie pē ʻa Teufaiva. Havilivili pē, mei he tafaʻaki fakahahake. Lampeti, mangate taimi ni ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia kei tuʻu maʻu pē kai, kei taʻokinoa pē. Kei taʻokinoa pē, foki mai ki he laine mita 22, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE mita 22. Tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Ko Sione Toki. Tolopu lōloa ʻaupito mai ʻe Sione Toki. Haʻu hapo pē Lampeti. Mei heʻene mita ʻe 10. Hangatonu mai he taimi ni. Haʻu tēkolo ʻuluaki pē pampaʻi. Pampaʻi mo e tēkolo ua. Tuku mai ki mui ʻikai ke maʻu lelei ha taha. ʻIa ka ko e knock on ia Fasi Maʻufanga. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Huavi, ʻikai ke ne paasi kae toʻo atu pē ia he kau fōueti, Sione Moimoi. ʻAlu atu mo ia, tuku ki lalo, Huavi ena, tuku mai ki tuʻa kia ʻUtulongo. ʻUtulongo, puke tuʻu ai he mōlo ko ia. Feinga ke fakaʻataʻatā mai pulu, tuku hifo ki he ʻuluaki. Ka ko e pē fakamaau ʻikai. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. ʻA Fasi Maʻufanga, ko ʻene mate pulu ia ai. ʻIkai ke faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga, ʻa Kolomotuʻa ke toʻo ʻenau pulu. Ka foki mai ki he ʻuluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu ko eni, ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni, tafaʻaki grandstand. Ka ko e pulu ai pē ia ʻa Sione, ʻa Leveni. Pulu ʻa Leveni maʻa Kolomotuʻa. Holo e kau fōueti ia, ko e pē pē fakamaau ko e hekea pē. ʻOsi maʻu e seti ʻa e ongo tau fōueti mo e tau tuaʻā ʻi tuʻa. Kuata fainolo eni ki he ipu. Kuata fainolo eni hono ua. Lī ki loto e Huavi, takai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e fika 8, kei puke tuʻu pē ia. ʻAlu ki he tau tuaʻā, Tili. ʻI lele pē Tili feinga ke hū ki loto, kae taliʻi ia. Tuku ki lalo, fakamaʻu ai. ʻUluaki feisi, ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki mui ʻe Sekope. ʻAlu atu pē mo Sione Moimoi, tuku ki lalo. Kolomotuʻa, Huavi. Nounou mai pē ia ki heʻene fika 8 pē kia Sekope. Kei Kolomotuʻa pē. Haʻu kia Taliai. Tuku ki lalo. Mita ʻe 22 eni ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu ki tuʻa kia Tili. Tolongi falaka Tili ki heʻene kapakau ki kō kia Moala. Tō e pulu, toe mafua hake, kei toʻo pē Kolomotuʻa. Tuku mai ʻe Huavi ki loto, Sēkope, haʻu kia Sione, Moimoi. Kau fōueti ena ʻoku nau ʻi ai pē. Tuku hifo ki lalo, tuku fika ʻuluaki atu ʻa Lamipeti. Haʻu ki ai, mita ʻe 22 ena, ʻalu atu, tēkoloʻi mai toko tolu, tuku ki lalo. Huavi ena, tuku mai kia Tili. Haʻu mei ai kia Peni. Peni, mahala fakataha pē ki he pulu mo e tēkolo ʻe tolu, tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai, Huavi ena. Nounouʻi mai pē kia Taliai. Kolomotuʻa ena ʻoku kei maʻu e pulu he mita 22 ko ia Fasi Maʻufanga. Huavi, tolongi mai taimi ni kia Setaleki, Tēvita Setaleki, fute atu mo e pulu, tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. Huavi ena he mita 22. Nounouʻi atu kia Tili, ʻalu pē ki heʻene kau fōueti, Sione Moimoi. Kolomotuʻa. ʻI he mita 22 ko ia Fasi Maʻufanga he taimi ni. Mahalo kuo ʻosi aʻu mei ai ʻa 10, toʻo pulu hake pē ʻi loto ʻa Peni. Liʻi hifo kia Huavi, monoʻi hifo ai ki heʻene kapakau kia, kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Moala, Filipe, Filipe. ʻAi kehe, Tili. ʻAno pasi tuʻa nima ʻi mai kia Lipeti, Taumālolo. Kei Kolomotuʻa pē. Tafaʻaki blindside ko eni, Tili Puloka, ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, fesi, Tili Puloka. ʻAlu e kai Kolomotuʻa nima, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Nima ʻa Kolomotuʻa, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Tataʻo ia ʻa Tili Puloka, Tili Puloka. Fesi ʻa Kolomotuʻa. Ko e fakakaukau vave pē ʻa Huavi ki he blindside. Nau ʻohofi hake ai pē ʻa tataʻo. Nau ʻosi ai pē mo Moala tuʻa ai. Ka naʻe ʻikai ke toe fiemaʻu e kapakau. Toe ʻa e ʻaka, nima Kolomotuʻa, noa ʻa Fasi Maʻufanga, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Fakamālō atu. Fakamālō lahi eni kia Tēvita Fatafehi Puloka, mo Puloka Constructions. ʻAlu e poupou mai. Fakamālō atu ai pē foki ki he ʻōfisi ʻo e Kōsilio Tongatapu 3, poupou mai ki Fasi Maʻufanga. Toe ʻa e ʻaka meia Lamipeti. Mangata Lamipeti ʻakahi. ʻAlu atu. ʻAlu hifo hū. Hū. Tuʻu e kai he taimi ni kuo fitu. Fitu ʻa Kolomotuʻa ki he noa. Fitu ʻa Kolomotuʻa, noa ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e kamata ia ʻa e kuata fainolo ko eni hono ua. ʻOsi puka ʻe Liahona ia hono sea ki he semifainolo. ʻAi kehe, tolopu kick off vave pē ʻa Sione ʻAho, tuku mai ki lalo. ʻAlu atu pea mo Moimoi, tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa he taimi ni honau mita 22, fakatā ki mui kia Lamipeti, ʻalu kia Tili. Tili ena ʻoku kiʻi tamiloi ka hū mai ʻi he tautuaʻa. Mono mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ia ʻe Poasi, kae toe homo e pulu, haʻu he tafaʻaki ko eni ʻo Fasi Maʻufanga. Takai atu mo e kapakau ko ena Fasi Maʻufanga ko ʻEsau. ʻEsau Filimuhala. Mono hifo ki lalo kia Sione. Sione toki eni ke tapaʻi laine. Ka tau fetuli ki ai. Pukeʻi. Tēkoloʻi. He kolosi mai ki ai ʻa Filipe Tongamoa. ʻO maʻu mai ki he tuliki. ʻAuti mai ki tuʻa. Meimei faingamālie ai ʻa Fasi Maʻufanga, Sione Toki, ki he tapaʻi laine. Vave ʻaupito he tuli mai ki ai ʻa kapakau ko ē ʻa Kolomotuʻa, hangē kiate au naʻe kiʻi māʻolunga mahalo foʻi tēkolo ia. Ko e kava mai ʻa Filipe mei he kapakau ki kō. Ko ia, ka te ngenga hangatonu ai pē ʻa Filipe. Ko e, pea hangē kiate au ʻe ʻalu ia tautea tataʻo, ē. Ko ia, tautea tataʻo. Ka te ngenga mo e tautea tataʻo. Ko e foʻi tali fakatuʻutāmaki ko ia. ʻA ia kuo na māhanga he taimi ni ko e taʻu ki fitu. Na māhanga he taimi ni ko e taʻu ki fitu. Hili e foʻi tautea tataʻo ko ē naʻe foaki maʻa Fasi Maʻufanga. Toe ka te ngenga mai ki tuʻa ʻa Filipe. Kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hili naʻe ʻi ai pē faingamālie ʻa e tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Kae kehe, Foki he laine hāfoi, Lampeta Havea. Tolopu kick off maʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu. Siʻi ʻunu mai ki muʻa. Fesi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAkahi pē ia pea ne toe tuli atu pē ia maʻu. Seluini. Ka kuo ʻauti hono vaʻe. ʻE laine ʻauti atu ai pē ʻa Kolomotuʻa. ʻI he mita 22 ko ia Fasi Maʻufanga. Nau kiʻi ʻunu nautolu ki loto. ʻI feʻunuaki holo pē tautoʻa ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Ka ko e laine ʻauti ia ʻa Taliai. Maʻa Kolomotuʻa. Tō lelei pē Vutulongo. Mapelo atu ki he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Nau tekeʻi mai he taimi ni. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ki he mita ʻe 15. Tuku ki lalo. Kei tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni. Hū atu pē mo Lampeti. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo hake pulu. ʻAlu atu ki he mita 5 ka kuo fakafoki mai fakamaau ia ki he tautea. Tautea eni he laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAi fili ʻa Kolomotuʻa, ʻaka laine pē. ʻIo, Lampeti ena ʻoku ʻi ai e pulu, ʻakahi ki he laine ʻauti. ʻAi te nau laine ʻauti atu ai pē. ʻAka mita ʻe 15. Laine ʻauti atu he mita 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Tuliki eni ʻe Tonga Hahake ʻo e malaʻe. Tuliki eni ʻe Papa Tohikai. Lī atu pē ʻi muʻa, tuku hifo kae fakafekiki ʻa Fasi Maʻufanga ia ai. Maʻu ia nautolu e pulu he laine ʻauti ko ia. Tuku ai ki lalo. Sione Toki, feinga ke ne fakaʻatā mai pulu. Tuku mai ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. ʻA Fasi Maʻufanga. Sione Toki, ka kuo tautea he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga. Puke pulu, tepi vave atu pē ia ʻe Tili. ʻAlu atu, monoʻi hake ki ʻolunga kia Moimoi. Ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻIo, toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻAi ka tau ko Sione Moimoi. ʻO, pe ko ʻenau sekeni. Ko Lampeti. ʻE, ma ko Lampeti pē, Lampeti Havea pē. ʻOi tane tene toe fai pē ʻa e ʻaka. Ka kuo ʻunu ʻa Kolomotuʻa ia ʻo 12, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. ʻUnu ʻa Kolomotuʻa ia 12, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. 12 Kolomotuʻa ki he 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Lampeti Havea ai pē eni te ne toe fai ʻaka. ʻAkahi, haʻu māʻolunga. ʻO hū. ʻIo, ʻo hū. ʻAlu hake leva kai ia ʻo 14. ʻAlu hake kai ʻo 14 ki he 7, ē? Ui ia e kai he taimi ni. 14 Kolomotuʻa, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Tataʻo ʻe ua Kolomotuʻa. ʻAka hū. Tataʻo tautea ʻe taha ʻa Fasi Maʻufanga. Foki mai ki he laine hāfoi. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Seluini. Tolopu māʻolunga atu Seluini he taimi ni. ʻAlu atu ki he mita 22. Hapo lelei mai pē ia ʻe Sione Moimoi. ʻAi ke ne paasi ʻikai. Fepaki mai he fōueti. Leleʻi mai. Leveni. Tolongi hangatonu ki mui kia Lampeti. ʻAkahi ʻe Lampeti ki loto. Ki he tafaʻaki ko ē kiko. Vave tuli ki ai e leʻo kolo ko ia Sione Ika. ʻA Fasi Maʻufanga. Sione Ika ena ʻoku lele mai ki loto. Saiti mai, saiti mai. ʻAlu. Kei lele pē taimi ni. Toki taliʻi hifo ia ai he mita 22. Tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Tolongi fakalaka e pulu ki heʻenau kapakau he tafaʻaki kiko. ʻAi kiʻi ʻaka fakatotolo ai ʻa Sione ʻOsamu. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tuku ki lalo. Loto eni he mita 22. Mole pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻo Kolomotuʻa. Ka ʻoku ʻauti. ʻA ia ʻe laine ʻauti ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ai. Pulu ia ʻa Hela. Lave mai. Puna hake ki ai, faʻoha ia ʻe Kolomotuʻa ʻa e laine ʻauti ko ia. Toe tautea ia he fakamaau ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke fai mo takai foki mai, offside. Foki ki tuʻa mei he laine ʻauti. Tautea ko eni loto he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Mākaʻi atu pē ia ʻe Lampeti. ʻAnoʻakahi lōloa ʻaupito mai ʻo haʻu ʻauti mai ki he mita 10 pē. Haʻu ʻauti mai ki he mita 10. Laine ʻauti ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, tali ai. Lī mai pē kia Vutulongo, tuku hifo kia Leveni, haʻu ki he tautuaʻā, tili. Fakalaka mai mei ai kia Lusi. ʻAkahi māʻolunga Lusi kae tuli mai ʻa ʻene kau tuli pulu. Sione Ika ena ʻoku holomui ki mui, leʻo kolo ko ia Fasi Maʻufanga. Tuku hifo ai. Toe paasi mai ki tuʻa, Sione Ika ena. Lele mai tafaʻaki ko eni, taliʻi fefeka ʻaupito ia ʻe Sēkope. Fika 8 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki mui. Fasi Maʻufanga eni mo e pulu he taimi ni. ʻI honau mita ʻe 22 pē. Tuku ki lalo. Oh, touchdown e foʻi paasi ko ia kae tonu ke tautea ʻe he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e puke tangata, ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai. Tepi vave pē ia ʻe Leveni. Mono atu he taimi ni kia Tili. Kei ʻoni pē tautea, teʻeki ai ke mita 10. Toʻo hake tali ai. Pulu vave pē ʻa Kolomotuʻa ʻi he taimi ni, ka ʻoku pehē fakamaau. Naʻe teʻeki ai ke mita 10, toe tautea foʻou pē. Tautea ko eni nau ʻunu atu nautolu ia ki he mita 15. ʻUnu atu ki he mita 15, ki he laine tataʻo. Ngali ʻosi atu e tautea ko ia ʻo Filipe. Foki atu ki loto ʻa Filipe. Kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toe foki hake pē ʻa Kolomotuʻa nau toe toko 15 pē. Kae lolotonga foki ʻenau toko 14 naʻa nau tataʻo pē ʻa Kolomotuʻa ia, ē. Kae kehe, laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, mita 5, tali ai. Lī atu ʻi loto. Tepi fai pulu ki he tafaʻaki ʻa Fasi Maʻufanga. Sione toʻo atu e pulu ki tuʻa. Hangatonu mai ia pea mo Polo, Maʻafu. Tuku ki lalo kei Fasi Maʻufanga. Tolongi lōloa ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi ʻa Sione Ika ai. Ka kuo tautea ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻikai ke tukuange e tēkolo. Tautea ko eni mita 5 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻo Fasi Maʻufanga pē. Lava Keiʻaho. Mākaʻi pē pulu ka ne tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻE Seluini. ʻA e pulu ʻauti mai ki he mita 22 pē. ʻAuti mai pē eni ki he mita 22 pē ʻo Fasi Maʻufanga pē. Nau ʻunu mai ki ai ʻo laine ʻauti ai ʻa Lavemai. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti nounou pē ʻa Fasi Maʻufanga. Lavemai, hangē ʻoku tau kiʻi ʻalu e pulu he tafaʻaki ki kō, ʻikai ke hangatonu e lī ia. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Toe mole e faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga. Fili ai ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa, Leveni. Pulu ʻa Leveni, lī ki loto Leveni, takai ki tuʻa ko ia sikalamu, mita 22 eni, tuku ki tuʻa, ki he tautuaʻā, Tili. Naʻe ki helekosi, hū hangatonu ʻa Lusi, kava ki loto. Taliʻi ai, fakamaʻu ai ʻa Kolomotuʻa, Leveni, ʻalu ki he tafaʻaki ki kō, hū atu pea mo Sēkope, fika 8, tuku ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa, ko e puke pulu he tēkolo. Tepi vave ʻaupito pē ia ʻe Sione Toki. Playmaker ia ʻa Fasi Maʻufanga ko ʻenau kapiteni pē ʻenau haafe. Toe ʻikai ke mita 10 ʻa Kolomotuʻa, toe fakafoʻou e foʻi tautea. ʻUnu mai ki he mita 10, ʻunu mai ki he mita 10. Fai ai e tautea. Taimi tatau kei taʻofi e vaʻinga. Ko e toko taha timi ʻa Fasi Maʻufanga, ʻoku tokoto pē ʻi loto malaʻe. ʻE fakamālō ai pē foki heni ʻa e Puloka Constructions. Fakamālō e poupou ʻi he timi ko eni ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō atu ki he Kōsilio Tongatapu 3. Ko e poupou ia ki he Fasi Maʻufanga Vikings. Mālō e poupou. Hangehangē kiate au ʻe fiemaʻu ke fetongi. ʻE fiemaʻu ke fetongi. ʻI palatipini mai. Ui e kau tali lavea ko ia ʻa Fasi Maʻufanga ke fai ha fetongi. ʻOku fetongi eni ʻe Tautuaʻa. Palatipini, ē, ko e kiʻi palatipini mai ki tuʻa. ʻA Fasi Maʻufanga. ʻOku fakatokangaʻi ko e fika 22 ʻoku ʻi ai, ko Suvenia Lātū. Hangē kiate au ko ʻena kiʻi fetongi hangatonu pē mo Sione ʻOsamu. Ko e palati ia. ʻI he Tautuaʻa. ʻAi, ʻalu e vaʻinga he taimi ni loto. Pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga ka ʻoku ʻi ai e kiʻi knock on ai. Mole e faingamālie ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. ʻE sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa ia. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tafaʻaki malaʻe eni ki kō. Pulu ia ʻa Leveni. Fakatokangaʻi e seti ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻunu mai ʻa Tongamana ia ʻo tuʻu ha fika ʻuluaki atu. Ko ia ʻoku lele he taimi ni, Filipe. Kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa, tuku ai ki lalo. Mita 22, tautea ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e puke pulu he tēkolo. Toe kati e ngenga mai pē ʻa Lamipeti. Hangē te au naʻe toe kiʻi ʻai ʻene kiʻi ʻaka ʻana. Kati e ngenga mai ki tuʻa. Toko 14 pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Mākaʻi mai pē ia ʻe Sione Toki. Tukuʻi mai hangatonu mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ko eni he mita ʻe 10 pē ʻo Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti ia ʻa Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti ia ʻa Helamani. Lī atu pē ʻi muʻa, ʻalu hifo lelei pē pea mo Lavaka. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni. Hū hangatonu mai ki loto pea mo Suvenia. Tukuʻi mai ki mui kia Seluini. ʻAkahi māʻolunga Seluini, nau puna ki ai. ʻAlu hifo pē pulu ia pea mo Fasi Maʻufanga. ʻAlu e laku he Tautuaʻa he tafaʻaki ko ē ki kō. Leleʻi. Tolongi ʻene kapakau ko ia ki kō. ʻA Fasi Maʻufanga. Kia ʻOsamu. ʻAi ke foki mai laku he taimi ni. Hangatonu atu pea mo Sione Toki. ʻOsi ʻa e tautea ia Fasi Maʻufanga. Offside ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku kei ʻalu pē vaʻinga. Toʻo pulu hake ai ʻa Tuʻi Filimoehala. Fasi Maʻufanga eni ʻoku ʻi loto he mita 22 ko ē ʻa Kolomotuʻa. Toʻo mai Sione Toki. Haʻu kia Sione Ika. Haʻu ai ki tuʻa. Haʻu mai ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tuku ki tuʻa. Hangatonu atu kau fōueti eni ʻa Fasi Maʻufanga eni ʻoku lele pulu he taimi ni. ʻI loto eni he mita 22, Sione Ika. Nounou hake ki heʻene huka kia Lavemai. Ka kuo fakafoki mai fakamaau ki he tautea. Fakafoki mai fakamaau ki he tautea, Sione Toki ena ʻoku ʻi ai e pulu. Hangatonu eni ki he loto kolo ka faingamālie ʻaka ʻoku lava. ʻAka fakahū faingofua eni. Ko ia, fili ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ke ʻaka fakahū. Tautea ko ē he offside ʻa Kolomotuʻa. Ko e tuʻu foki ʻa e kai kuo 14 Kolomotuʻa, kae 7 ʻa Fasi Maʻufanga. 14 Kolomotuʻa, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Faingamālie ʻaka tautea eni ʻo Fasi Maʻufanga. Hangatonu ki he loto kolo ʻa e ʻaka ko eni. Faingamālie ia kia Seluini. Faingamālie kia Seluini. ʻEne fakalahi e kai, fakaofiofi. ʻAka ko eni hangatonu ki he loto kolo. Mangatu ʻakahi, hangatonu atu ʻo hū. Ko ia ʻunu hake kai ʻo Fasi Maʻufanga ʻo 10. ʻAka Fasi Maʻufanga 10 ki he 14. 10 ki he 14 e kai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Fakamālō atu pē ki he ʻōfisi ʻo e Kōsilio Tongatapu 3. Mālō e poupou. Ngalingali kuo ʻosi e taimi sinipini ko ia ʻo Sione ʻOsamu. Ko e toe foki pē ki loto, kae toe foki mai pē ki tuʻa Suvenia. ʻI he timi ko ia Fasi Maʻufanga. Fakamālō ai ki he ʻōfisi Kōsilio Tongatapu 3. Poupou ia ki Fasi Maʻufanga. Fakamālō kia Tēvita Fatafehi Puloka pea mo e Puloka Constructions. ʻAi ki he Fasi Maʻufanga taimi ni ʻoku nau haʻu he tapaʻi laine ʻoho kai ko eni. Pasiano Kamoto ena. Lele atu taliʻi ai Tokiaʻu ki he veʻe mita 22 ko ē Kolomotuʻa. Ka kuo knock on, ē? Knock on. Knock on ʻa Fasi Maʻufanga, mole ʻenau faingamālie. Sikalamu mai ʻa Kolomotuʻa ia ʻi honau mita 22. Ko e, ʻio, Platt Pini. Ko Fasi Maʻufanga ko Platt Pini. ʻA ia ʻoku foki ki loto ʻa Sione ʻOsamu. Ko Kolomotuʻa ia ʻoku kei sinipini ʻenau tokotaha ʻi tuʻa, ʻa Lampeti Havea. Pulu ia ʻa Leveni. Maʻa Kolomotuʻa e sikalamu ko eni. Holo e kau matatolu e tafaʻaki ko eni ki tuʻa. Tafaʻaki matatolu ko eni ʻo Taumālolo. ʻAi ke nau toe kiʻi ʻunu ki loto. Mita 15 ki loto ke toe faʻu foʻou pē sikalamu. Kei pulu pē ʻa Leveni. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Leveni, hangatonu ki mui kia Tili. Hano pamuʻi māʻolunga mai ʻe Tili ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Toʻo lelei atu ē mei ai ʻe Philip, ʻe Fasi Maʻufanga, ʻe ʻEsau. ʻAlu ki loto ʻa ʻEsau, laku kia Sione Ika. ʻAlu ai ki heʻenau kau kia kapakau ki he tafaʻaki ko. Ka kuo pehē ʻe fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ʻa Fasi Maʻufanga. Pea mole ʻenau faingamālie ai. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa, sikalamu ko eni. Pulu ai pē ia ʻa Leveni. Sikalamu ko eni ʻoku ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ki kō. Veʻe mita 22 pē eni ʻo Kolomotuʻa. Takai ki mui naʻe kiʻi 89. Hangatonu mai kia Tili, ʻakahi māʻolunga ʻe Tili ki ʻolunga. ʻOsi takai mai kia Seluini. Toʻo e pulu ʻene mita 10. Paasi mai kia Sione Ika. Sione Ika ki heʻene kapakau ko eni kia ʻEsau. ʻEsau, takai ki loto. Toe paasi pē ki loto. Hangatonu ai pē mo Seluini. Seluini ki he laini tataʻo, ki he loto kolo. ʻO tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Seluini Lavakeiʻaho. Tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e tataʻo ko ia mo e ʻōfisi ʻa e Kōsilio Tongatapu 3 ia. ʻOku ou vakai ʻalu hake e kai ia ʻo Fasi Maʻufanga ʻo 15. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 15 Fasi Maʻufanga, 14 Kolomotuʻa. Teʻeki ai ke lau e ʻaka ʻa Fasi Maʻufanga, ko e ʻaka loto kolo pē eni. ʻA ia ko Seluini pē eni te ne toe fai e ʻaka ki heʻene tataʻo. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻosi mo e taimi sinipini ko ia ʻo Lamipeti Havea, ko ʻene foki mo ia ki loto. Seluini. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Holomui mai ki mui. Mangata taimi ni ʻakahi. Tō loto atu pē ʻo hū. Toe ʻunu e kai ia Fasi Maʻufanga 17. Ki he 14, ē? 17 ʻa Fasi Maʻufanga, 14 Kolomotuʻa. Tau ʻi he kuata hono ua he taimi ni. Ko e hīfonga ia e konga ʻuluaki. Kei taki ai ʻa Fasi Maʻufanga ko e 17 ki he 14. Fakamālō atu ai pē ki he ʻōfisi ʻa e Kōsilio Tongatapu 3. Ko e poupou ki he timi ʻa Fasi Maʻufanga. Lamipeti Havea mei he laini hāfoi ki he tolopu kick off maʻa Kolomotuʻa, tolopu lōloa. ʻAlu atu, tō lelei mai pē ia ʻe he fōueti ko ena Fasi Maʻufanga ia. Tuku hifo ki lalo. Tuku mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei hapo ʻe Seluini. Tō teka mai, toki toʻo hake ia ʻe Sione Ika. Sione Ika, saisaiti atu ki loto, saisaiti atu, kei saiti pē. Saiti he toko fā, toko nima eni, kau kiʻi lele fakapapae pē. Toʻo pulu hake ai pē ai ʻa Tuʻi Filimoehala ia. Fōueti ʻa Fasi Maʻufanga. Sione Toki, ʻalu ki he tafaʻaki ko ʻosi tali mai meia Tani. ʻEne breakaway. Tani ena ʻoku kei fute mai pē ki he laini mita 10, tafaʻaki ko ē malaʻe. Tuku hifo ki lalo, pick up hake pē ia ʻe ʻAleki, ko e kau fōueti, kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga, ko e puke pulu he tēkolo. Puke pulu he tēkolo. Tepi vave atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu ki he veʻe mita ʻe 22. Toe tautea foʻou pē eni, ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Mita ʻe 22 eni ʻoku kei tautea ko eni, ko e hā e fili ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu faingofua eni ki he ʻaka. ʻAka tau ko Peni Pifelete ʻoku kiʻi tuai ʻene tuʻu hake. Mei heʻene foʻi leleʻi ko ia e pulu naʻe toki ʻosi. ʻIkai ke ʻaka fakahū, ʻaka laine pē. Maaka atu pē ia ʻe Lamipeti, tukuʻi atu ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻE ʻunu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ʻo laine ʻauti. He mita 15, ki he laine tataʻo ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Lī vave pē, tukuʻi foʻi ia e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Toe teketeke atu pē ki he laine ʻauti, ʻo nau toe hola atu pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. Ko ia kuo toe mole faingamālie ai ʻo Kolomotuʻa. ʻUnu mai leva ia ko e laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga, lave mai. Pulu lave mai. Lī mai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Polo. Mapelu hifo ki ai e toenga ko ia e fōueti, nau fakamaʻu ai. ʻI teketeke mai. Teketeke mai pē, kei lele mai e molo ko ia ʻa Fasi Maʻufanga taimi ni. Hangatonu mai pē ʻi loto. ʻUnu mai ki he veʻe mita 22, toʻo mai ia ʻe Sione Toki. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatō mai. Tō e pulu ʻo teka mai, tō hifo ki ai ʻa Huʻavī. Tō e pulu paasi mai kia Lusi kae homo e pulu mei hono nima, knock on. E nima ko ia ʻa Lusi Kava. Hoko atu e vaʻinga. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI honau mita ʻe 10 pē. Vahaʻa mo e halfway. Loto mālie eni. Malumalu mai Teufaiva he taimi ni. Lī ki loto ʻe Sione Toki, takai ki tuʻa ko ia sikalamu. Tekelele mai e kolomotuʻa. Aʻu atu kia Seluini, paasi ki mui kia Sione Ika. Sione Ika eni ʻoku kei saisaiti atu ki kō ka kuo fakafoki mai fakamaau ki he tautea. Ngalingali ko e foʻi tali māʻolunga ia naʻe fai kia Seluini. Foʻi tali māʻolunga ia. Tautea ko eni ki taʻofi e vaʻinga ai, fai e vakai he fakamaau e ngali Sione Moimoi. Ko ena ne fai foʻi tali māʻolunga ko ia. Faingamālie pē ko e fakatokanga pē. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Sione Toki. Haʻu e pulu. ʻO ʻauti lelei mai ki he ʻi tuʻa pē mita 10 ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻA ia e laine ʻauti ai ʻa Fasi Maʻufanga. Helamani. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu kia ʻAsa, ʻalu hifo. Sione Toki, ʻalu ki tuʻa. Fakatokolahi pē mo e tautoʻa. Seluini paasi ki heʻene kapakau kia ʻEsau. Fakatokolahi atu mei he tafaʻaki kapakau ko eni. Toe toʻo hake pē ia ʻe Sione ʻOsamu. Paasi mai ki mui ka kuo ʻauti e pulu ia ki tuʻa. Toe mole e faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa ia. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa he mita 10 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki malaʻe ki kō. Hīfonga eni e konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tātaaʻi pē konga ʻuluaki. Kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga ko e 17 ki he 14 Kolomotuʻa. 17 ʻa Fasi Maʻufanga, 14 Kolomotuʻa. Laine ʻauti eni ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Kolomotuʻa. Tali ai. Tolongi mai, Vutulongo, tepi hifo kia Huavi. Haʻu ai kia Tili ki tuʻa ki he tautoʻa. Hū hangatonu ʻa Tili ki loto. Monoʻi hake kia Vutulongo pē. Monoʻi hifo ʻe Vutulongo ki lalo, ki heʻene breakaway kia Poasi. Kolomotuʻa ʻoku nau kei lele pē taimi ni. Tuku mai ki tuʻa kia Sione Moimoi. Toe foki atu ki loto. Huavi, ʻalu ki he tafaʻaki ko Tili. Tolongi ai kia Tongamana. Kei Kolomotuʻa pē he taimi ni he mita 10, mita 22 eni ʻo Fasi Maʻufanga. Haʻu kia Lampeti, Lampeti, ʻo foʻi tali māʻolunga ē. Fasi Maʻufanga. Ko e ʻalu ia ki ʻolunga ki he kia ē. Ko e ʻalu hangatonu ai pē ki tuʻa. ʻO ia, hangē ko e kapiteni eni ʻa Fasi Maʻufanga eni ʻa Sione Toki. Ko eni ʻoku tuku mai ki tuʻa. Sinipini mai ki ai ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni he mita 22 pē. ʻOku fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka. Fakahū. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kōmiti ʻa e Crusader for Christ Cup. Mālō e poupou mo e fengāueʻaki. Tau fakamafola. Fakamālō foki kia Tēvita Fatafehi Puloka. Mo e Puloka Constructions, poupou ia ki he ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e Kōsilio Tongatapu 3, mo e poupou ia ki he Fasi Maʻufanga Vikings. Mālō e poupou. Lampeti Havea pē eni te ne toe fai e ʻaka. ʻAka tautea ko eni, mei he mita 22. Meimei tafaʻaki, meimei maʻu pē hangatonu ki loto kolo. Maʻanga mai he taimi ni ʻo ʻakahi ʻalu atu. Hangatonu ʻo hū. Ko ia kuo mālōlō ia. Ka kuo ʻunu e kai ia ʻo Kolomotuʻa ʻo 17 ki he 17, ē? 17 ki he 17 ko e tuʻu e kai ʻi he mālōlō ia e tau ko eni, ʻoku na māhanga ko e tauʻaki 17. Kuata fainolo eni hono ua. Fasi Maʻufanga Vikings, 17, Kolomotuʻa ʻIkale, 17. Tau foki mai ai pē ki he konga hono ua ʻo e kuata fainolo hono ua ʻo e ipu ko ia e Crusader for Christ 2023. Kolomotuʻa he taimi ni mei he tafaʻaki ki ʻuta, Fasi Maʻufanga mei he tafaʻaki kolo, mālōlō foki ʻoku kei taki ʻa Fasi Maʻu, na māhanga. ʻE mālōlō na māhanga, ko e tauʻaki 17. 17 ʻa Kolomotuʻa, 17 ʻa Fasi Maʻufanga. He tuʻu ko ē he taimi ni. Drop kick off ʻa Kolomotuʻa mei he laine halfway. ʻA ia ko e tolopu eni ki kolo. Lampeti Havea. Tolopu māʻolunga atu ʻe Lampeti, ʻalu atu ki he loto mita 22. Siʻi talitali lelei mai meia ʻAsa. Hū ʻa ko ia Fasi Maʻufanga. Mapelu mai mo e pulu ki lalo. Aʻu mai ki ai ʻa Sione Toki, tuku mai ki Seluini. ʻIkai te tau ʻoku kei tautea Sione Toki tuʻa he taimi ni. Kae kehe, tuʻu hafe pē ʻa Seluini, tuku ki mui kia Sione Ika. Ika, ʻa pamuʻi mai ki he tautuaʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa, puna hake kia Tora. Seveli, toʻo mai pulu, leleʻi mai, hangatonu mai ki loto he taimi ni. Toe kakalo mai ki he tafaʻaki ko eni. Maʻu he tēkolo he veʻe laine halfway. Tuku ki lalo. Uavi. Leveni, tuku ki tuʻa, Tili. ʻAlu kia Lampeti. Lampeti, monoʻi hifo ai ki heʻene breakaway kia Poasi. Poasi, toe fakafoki hifo ki lalo. Kia Tili, kei Kolomotuʻa pē he taimi ni, nau fakaofi hake ki he mita 10. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa, puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni he veʻe mita 10 pē ko ia Fasi Maʻufanga pē. Tafaʻaki malaʻe ki kō. Seluini eni ʻoku ʻi ai e pulu, maaka atu ʻi ʻaka laine. ʻAkahi ki he tafaʻaki ki kō. ʻAlu, ʻalu e pulu. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Seluini. ʻAlu atu ʻo ʻauti ia ki loto. Mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia. Ki he fakatonga hahake ʻo e laine tataʻo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Te nau laine ʻauti ai ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ʻa Helamani. Fasi Maʻufanga, laine ʻauti kakato pē ʻa Fasi Maʻufanga. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Polo. Mapelu atu ki ai e fōueti ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Nau tekeʻi he taimi ni e molo, ʻalu atu, ʻunu atu. ʻUnu atu e molo he taimi ni, mapaki ki he tafaʻaki blindside, hangatonu ki loto. Ki he laine tataʻo, tataʻo. Aʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga ki he laine tataʻo. ʻOku ou vakai pē hangehangē pē kiate au ko e fika 6. Ka kuo toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu e kai Fasi ia. Foki mai ki he laine halfway e tolopu kick off ai ʻa Kolomotuʻa, Lampeti. Tolopu māʻolunga mai heni. Siʻi talitali lelei atu mai, ʻo, ʻikai ke maʻu lelei hapo ia ʻe ʻAleki. Knock on e pulu maʻu ia Kolomotuʻa he taimi ni. Leveni, tukuʻi mai ki mui kia Peni. Peni, Toe knock on pē ʻa Kolomotuʻa. Kae foki mai ki he ʻuluaki knock on. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. ʻA ia ko e ʻuluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga meia ʻAleki Fakahua. Kiate au ʻe kamata ai pē heni e fetongitongi ki loto. ʻAi ke, pulu ʻa Leveni. Lī ki loto. Takai ki tuʻa ko ia sikalamu ʻa Leveni. Kei taʻofi tuʻu pē Kolomotuʻa. Leveni, tukuʻi ki tuʻa ka Tili. ʻAlu mei ai kia Lampeti. Hangatonu ʻa Lampeti ki muʻa. Tukuʻi foki ki lalo. Toe aʻu atu pē kia Leveni. ʻAlu kia Tili. Foki mai ʻa Tili he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai kia Peni Pifeleti. Lele ʻiate Peni he taimi ni. Tuku ki lalo. ʻE aʻu ki he mita ʻe 22. Leveni, haʻu kia Tili. Tili, kiʻi tamiloi pē ka feinga ke hū. Tali ai, feinga ʻa Fasi Maʻufanga ke toʻo pulu, ʻikai. Haʻu kia Taliai. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ʻoku pehē fakamaau ko e toi. ʻIo, ko e toi. Tautea Kolomotuʻa. Mākaʻi mai pē ia ʻe Seluini. Manatuʻi ʻoku lolotonga tau toko 14 pē ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni. ʻAlu e fetongi ki loto ʻa Kolomotuʻa. 17-2023. Kolomotuʻa ia. 17, 20 mo e 23. ʻA ia ko Hendrick Fehoko, ko Sione ʻOfa Tonga, pea mo Saia Save. Fetongi ʻe tolu he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e pulu eni ia ʻa Tāfolo. Tukuʻi lelei foki pē ia ki tuʻa. Tolongi ki he tautoaʻa. ʻAlu e laku ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu aʻu ki heʻenau senitā kia Sione ʻOsamu. Ela Sione. Feinga ke pasi ki heʻene kapakau ki tuʻa kae homo e pulu ia. ʻA e noko, pasi muʻa, ē. ʻO ia, mole ʻenau faingamālie. ʻOsi e taimi ko ia ʻo Sione Toki. Toe ʻi ai pē mo e fetongi ʻe taha ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOku fakatokangaʻi ko e fika 19, ʻoku hū mo ia ki loto, ʻa ʻOfa. ʻOfa Tapueluelu hū ki loto. ʻA ia ko e ngaahi fetongitongi kotoa ko eni he ta fōueti ia. Fetongi ʻe taha he tautoaʻa. Ka te tau hū ʻa ʻOfa fetongi pea mo Poasi. ʻOsi loto e mata tolu ia ʻe taha Hendrick Fehoko. Fetongi e mata tolu. Ka ko e sikalamu ia ʻa Leveni. Maʻa Kolomotuʻa, lī ki loto Leveni, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toʻo mai Leveni, haʻu kia Tili. Tili kia Lampeti. Lampeti, tolongi fakalaka mai kia Tora. Haʻu ai kia Filipe, kapakau ko eni. Feinga toe hū ʻa Filipe ki loto. Tali ia e tuku ki lalo. Ki tuʻa atu ʻa Save. Tuʻu hafe ʻa Save. ʻAlu atu kia Lampeti. Hū ʻa Lampeti ki loto. ʻAi kehe, toe pukeʻi ai. Foki mai ki mui, ʻalu atu pea mo Sēkope. Tuku mai ki tuʻa kia Tili. Kolomotuʻa pē eni ʻoku kei lele. Haʻu homo pulu ia mei he nima ko ia ʻo Sione ʻOfa. Knock on ai ʻa Kolomotuʻa. Tuku hifo ki lalo, kei Fasi Maʻufanga he taimi ni. ʻOku ʻi ai e pulu. Tuku mai ki tuʻa. Sione Toki, tolongi lōloa mai Sione Toki ki tuʻa ki heʻene sēkeni ka ko eni ʻoku kei kalokalo mai. Ne foʻi laku mai ki tuʻa, toe knock on ʻi loto. Mo e pasi muʻa, ʻa Pasiano Kamoto. ʻA ia ko e ʻuluaki knock on ʻi loto, pea toki ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ko e sikalamu leva ia ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ia ʻa Kolomotuʻa. Veʻe laine halfway pē. Sikalamu ia ʻa Leveni maʻa Kolomotuʻa. Kei tuʻu e kai he taimi ni, taki pē ʻa Fasi Maʻufanga ko e 22 ki he 17 ʻa Kolomotuʻa. 22 Fasi Maʻufanga, 17 ʻa Kolomotuʻa, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Kei fakamālōʻia ai pē foki e ʻōfisi e Kōsilio Tongatapu 3, ko e poupou ia ki Fasi Maʻufanga. Fakamālō atu pē kia Tēvita Fatafehi Puloka, pea mo e Puloka Constructions. Ko e poupou ia ki he timi ʻa e ʻIkale Kolomotuʻa. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pulu ia ʻa Leveni. Liki loto Leveni, takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. ʻAlu ki he tautoʻa. Tili. ʻAlu kia Lampeti. Lampeti hangatonu atu ki he tēkolo, tuku ki lalo. Toe Leveni, ʻalu ki he tautoʻa ai pē ʻo Siatili. Fafanga ki tuʻa pē. Fakatokolahi mo Tora, mei he leʻo kolo, e tafaʻaki ki kō. Kapakau ena tuliki ko ē kia Save. Tau, tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga, ʻikai ke tukuange tēkolo. Tautea ko eni loto he mita 22 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga, ʻa ia ko e offside ia Fasi Maʻufanga. Ofi ʻaupito ki he line out ki kō. ʻAlu atu mo e fetongi. Fika 17 ena Fasi Maʻufanga. ʻE hū ki loto. Fika 18 ʻa Kolomotuʻa. 17 ʻa Fasi Maʻufanga ko Christopher Lātū. 18 ʻa Kolomotuʻa ko Florisi Māsila. Siʻi, Florisi Siʻi ena. Ko e laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa mei he tautea ko ē, naʻa nau ʻaka laine pē. Pulu ia ʻa Taliai. Laine ʻauti ko eni ʻe mita ʻe 10 nai ki he laine tataʻo ʻo Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke maʻu lele ha taha. Toki maʻu ia mei mui. Hangē kiate au ko e fōueti pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tuku ki lalo. Leveni, tuku ʻi nounou ʻi mai pē kia Taliai. Tuku ia ʻe Taliai, ki he mita ʻe 2 ki he laine tataʻo he taimi ni. Leveni, fafanga mai pē ʻene kau fōueti. Sione ʻOfa. ʻAlu atu mo e pulu, Leveni eni, tuku mai. Toe kalo atu pē ki he loto fihi ʻo tuku ai ki lalo. Meimei hangatonu eni ki he loto kolo he taimi ni, tuʻu ko ia ʻa e vaʻinga. Kei Kolomotuʻa pē. Toʻo hake ia ʻe Sēkope. Fika 8 ko ia Kolomotuʻa. ʻAlu atu pē ko e fōueti ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo he taimi ni. Toe pē mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Toe toʻo mai ai ʻe Hendrick Fehoko. ʻOfi atu e tafaʻaki ki kō. Kei ʻalu blindside he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai, teʻeki pē ke aʻu. ʻI he fakamaau, ʻikai, ʻikai pē ke aʻu. Pea knock on ia. ʻAi, foki mai ki he tautea. ʻAi, ko e tautea ia ʻe fakamaau ia ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e offside ē. Tautea ia ʻe fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga ko e offside. Fetongi he fōueti, hangē te u fetongi maʻa Taliai. Kae kehe. Kolomotuʻa. ʻAlu atu pē mo Sione ʻOfa. Sione ʻOfa ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Ko ia, ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻAlu hake kai taimi ni ʻo na taʻaki 22 pē. Ko e ʻalu hake kai na taʻaki 22 pē. ʻE tuʻu ia he taimi ni ia. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni, toe ʻaka loto kolo eni. ʻA e foʻi tataʻo ko eni. Lampeti Havea ke ne fai ʻaka, taimi tatau kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻOku ʻi ai e tokotaha timi pē ʻa Kolomotuʻa ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻOku ngali kai hoko atu ʻa e ʻaka fakahū. ʻAkahi ia ʻo hū e lapeti. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Kolomotuʻa 24, ē. Laka Kolomotuʻa 24. ʻE 22 ʻa Fasi Maʻufanga. 24 Kolomotuʻa, 22 Fasi Maʻufanga. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau mālie eni ia. Toki vete pē mei he ʻosi e taimi. Foki mai ki he laine hāfoi ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu lōloa ʻaupito mai ʻe Seluini. Haʻu, toʻo lelei atu pē ia ʻe Sione ʻOfa. Toe hangatonu fakapapae atu pē ki loto. Sione ʻOfa, kei lele pē, fute atu, toki tō hifo he veʻe mita 10. Mapelu atu ki ai ka kuo knock on ia Sione ʻOfa ia. Toe mole faingamālie ʻo Kolomotuʻa. ʻE sikalamu atu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ʻi honau mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu atu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ʻi he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Sione Toki. Lī ki loto ʻe Sione, takai ki tuʻa ko ia sikalamu. Toʻo mai pulu, takai mai ki tafaʻaki ko eni, toki mono hake kia Seluini. Haʻu he taimi ni kia Joni. Joni he kapakau ko eni. Ne kiʻi lele, sitamiloi pē kae feinga ke ne hū, tuku mai ki mui. ʻOsi aʻu atu ki ai ʻa Sione Toki, nounou mai, haʻu ki heʻene kau fōueti, hū atu pē mo ʻAsa. ʻAlu atu, tuku ai ki lalo. Mita 5 pē eni pea aʻu ki he laine tataʻo ko ia, ka kuo toe tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa ko e offside. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e offside. Tautea ko eni he mita ʻe 10. Mita 10 ki he laine tataʻo. Ka hā e fili ʻa Kolomotuʻa, ʻaka laine pē. Tukuʻi mai ki tuʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Sione Toki, ʻaka laine pē. ʻE laine ʻauti atu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI he mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tuliki fuka eni Saʻatelu. Pulu ia Helamani. Lave mai. Lī atu ki mui. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Polo. Maʻafu. Homo pulu ia ʻo knock on. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Sikalamu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ʻi loto ai. ʻI muʻa pē honau laine tataʻo, ʻe sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Hangatonu ki mui kia Lamipeti. ʻIkai ke ne ʻakahi ka ne takai mai tafaʻaki blindside ko eni. ʻOsi mapaki mai kau lusi. Haʻu kia Filipe. Filipe. Sai, paasi ki loto kia Tili, toe taliʻi ʻa homo pulu ia mei hono nima ʻo knock on. Meimei faingamālie pē foʻi lēsoni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Kuo ʻosi fetongi kātoa kau matatolu ʻa Kolomotuʻa. Hendrick ena mo Fololisi ʻoku ʻi loto. ʻIkai ke. Pulu ia ʻa Sione Toki, lī ʻe Sione, ki he tautoʻa, Seluini. Kiʻi kakapa hake pē ʻo knock on e pulu ia mei hono nima. Toe mole e faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. Toe mole e faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE hangē ko ʻeku lave, ʻosi matatolu foʻou kotoa Kolomotuʻa ia, mei Langilepa, Hendrick Fehoko pea mo Fololisi Māsila. Tuʻu ko ē he taimi ni. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Haʻu he tafaʻaki blindside ko eni, Tili. Lusi kava. Hangatonu atu he tēkolo ʻe tolu. Pukeʻi ai ʻo tukuʻi ki lalo. ʻE aʻu pē kia Leveni, nounouʻi hake pē ki heʻene kau fōueti. ʻIo. Feinga Fasi Maʻufanga ke nau toʻo e pulu ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Fasi Maʻufanga ko e tāmateʻi e ruck, ē? Faingamālie ko eni fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau ʻaka fakahū. ʻAka fakahū. Tautea ko eni he mita ʻe 10. ʻE tafaʻaki malaʻe ko eni e grandstand. Ka kuo fili ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. Ko e kai, 22 ʻa Fasi Maʻufanga, 24 Kolomotuʻa. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Ka toe faingamālie eni ki Kolomotuʻa ke ne toe fakalahi e kai. Tui ko e kuata fainolo eni. Mālohi eni, ʻalu ia ki Liahona, ki he kau semifainolo e ipu. Ko e ʻulungia heni, ʻalu ia ki ʻEua, ki he kau semifainolo ʻo e peleti. Eke, Lampeti. ʻAka tautea maʻa Kolomotuʻa, manga atu he taimi ni ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu atu ʻo tau he poupā, aʻu atu ki ai e lele ko ia, hangē tā ko Save, maʻu fakataha pē pulu mo hono puke ia. Ka ko e mālie ʻene foʻi fakakaukau. ʻA Kolomotuʻa, hangē kiate au ko Joteni, ē? Toe hao ai ʻa Fasi Maʻufanga meimei aʻu ki he laini tataʻo. Kae kehe, ko Save pē. Foʻi leleʻi ko ia. Ka ko e sikalamu eni ʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu Fasi Maʻufanga, honau mita ʻe 5. Tafaʻaki kolo ki kō, tafaʻaki kolo fakahahake eni. Lia ki loto ʻe Sione Toki, takai mai Sione Toki ia ʻi loto. Monoʻi hake ki heʻene senitā kia Sione ʻOsamu. ʻOsamu eni ʻoku kei lele mai pē, taliʻi atu he toko ua. Tuku ki lalo eni ʻi loto pē eni hono mita ʻe 22 ʻo Fasi Maʻufanga. Feinga ke ruck mai ki mui, kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e ʻalu mei tafaʻaki. Tepiʻi vave pē ia ʻe Sione Ika. Kau haʻu ai pē ʻo ʻauti ki tuʻa. Feinga kiʻi fakafekiki ʻa Fasi Maʻufanga. Ka ko e ʻauti, naʻe tepiʻi pē ʻo haʻu. Naʻe pehē Fasi Maʻufanga naʻe teʻeki ai ke mita ʻe 10 ki mui ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe, laine ʻauti eni ʻa Loa. Meilangi. Mei Kolomotuʻa eni, Mātani ena, ʻoku tuʻu hifo pē ʻi muʻa. Vutulonga kae pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. ʻIkai ke hangatonu e lī, ʻoku ʻi ai e fetongi ʻe taha eni ʻa Kolomotuʻa. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa Raymond Moala. Ka ko e ʻalu atu hangatonu pē ki he haafe. Kia Leveni. ʻA ia ko e fetongi ena ʻa Kolomotuʻa ʻe taha. ʻAlu atu hangatonu pē Raymond Moala kia Leveni Huavi ki he haafe. Ka ko e sikalamu pē ia ʻa Sione Toki maʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu ko eni he veʻe mita ʻe 10 pē ʻo Fasi Maʻufanga. Lī ki loto ʻe Sione Toki. Takai mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. Hangatonu ki loto. Monoʻi hifo ki heʻene kapakau ko eni kia ʻEsau. ʻEsau ki loto. Ka ko e hā e lau, ʻosi hiki atu e fakamaau laine ko eni. Naʻe ʻosi ʻauti hono vaʻe ʻona. ʻOsi ʻauti hono vaʻe. ʻO ʻEsau. Toe foki mai ki ai ki he laine ʻauti ko eni. Laine ʻauti mita ʻe he laine halfway. Laine ʻauti he laine halfway. Pulu ia ʻa Hendrick Feoko. Hendrick lī ia ʻova ki mui. Kae ʻikai ke hangatonu e lī. Pulu ia ʻa fili ʻa Fasi Maʻufanga ke nau sikalamu nautolu. Fili ʻa Fasi Maʻufanga ia ke nau sikalamu nautolu. Laine halfway pē eni. Pulu ʻa Sione Toki. Kiʻi ki loto ʻe Sione, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu e laku ki he tautoʻaki ko Suvenia. ʻAlu ʻa ka Sione Ika, Sione Ika. Toe pē ʻene kapakau ki tuʻa, toe tafoki mai ki loto. Mita 10 eni ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Fasi Maʻufanga eni ʻoku ʻi ai, feinga ke fakatātā mai ki mui. Tukuʻi mai pulu ki tuʻa, haʻu pē mo ʻAsa. ʻAsa ʻElingahi. Toʻo hake Sione Toki, ʻalu ki he tafaʻaki ko Sione Ika. Monoʻi fai ki heʻene fesi, ʻalu, kalo ki loto. Toe pē tokotaha ki tuʻa ka kuo faʻu ʻa paasi ʻa Kolomotuʻa ia. Maʻu ʻe Kolomotuʻa he taimi ni pulu ʻi honau mita ʻe 5. Tuku mai ki tuʻa ʻe Moala. Kei Kolomotuʻa pē. Raymond, feinga ʻene fakatātā e pulu he taimi ni, kae ʻunu hake tafaʻaki ki kō, tafaʻaki blindside ki kō. Kei Kolomotuʻa pē. Mita 15 ki honau laine tataʻo. Nounou ʻi hake pē ki ʻolunga. Kau lele pulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tautea ʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga, ʻoku ʻikai ke tukuange tēkolo. Tautea ko eni ʻi loto ʻaupito ia he mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mita 15 ia ki he laine tataʻo ʻa Kolomotuʻa. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he kuata fakaʻosi eni. Ko e kuata fakaʻosi ko e hīfonga ia e tau. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa Kolomotuʻa, tokoto. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai e vaʻinga, fakamālō lahi heni ki he Tēvita Fatafehi Puloka. Pea mo e Puloka Constructions. Mālō e poupou ki he ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō lahi ai pē ki he ʻōfisi e Kōsilio Tongatapu 3. Mālō e poupou. Mālō e poupou. Tuku ʻe Tepe ki tuʻa e Lampeti. ʻA ia te nau laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. ʻO ia, haʻu e pulu ia, ʻikai ke hangatonu e lī, toe fehālaaki ia ʻa Kolomotuʻa. Toe mole ʻenau faingamālie, fili ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ia ke nau sikalamu. Fili ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ke nau sikalamu. ʻI loto pē eni he mita 22 ko ia ʻo ʻI loto pē eni he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa, ē? Pulu ia ʻa Sione Toki. Lī ki loto ʻe Sione Toki, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Haʻu ki he tautuaʻa, Seluini. Hangatonu atu ki loto. Pea mo Pasiano, kae pehē fakamaau, kātaki. Hangatonu ki loto mo Suvenia. Suvenia. ʻOsi hua Suvenia ʻo fetongi, ē? ʻE tautuaʻa. Pea mo Kamoto. Kae toe tautea ia ʻa Kolomotuʻa ai ko e tali māʻolunga. Tautea ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga. Maʻu e hangatonu ia ki loto kolo, pea kuo fili ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ke nau ʻaka. Fili ʻa Fasi Maʻufanga ke nau ʻaka, tuʻu faingamālie kai ia. 24 Kolomotuʻa, 22 Fasi Maʻufanga. Ka ko e faingamālie eni kia Seluini, ke ne hanga ʻo fakalaka e kai, kapau ʻe hū e ʻaka. Manatuʻi ko e fakalaka taha, ʻikai ke toe mahuʻinga ia. Fakalaka taha, ko e mālohi pē. ʻAkahi ʻalu māʻolunga Seluini ʻo hū! ʻAkahi ʻo hū! Ko ia kuo toe ʻunu hake ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo taki, ko e 25 ki he 24. 25 Fasi Maʻufanga, 24 Kolomotuʻa. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. ʻI he kuata fainolo ko eni hono ua, taumālie eni. Hangē kiate au ko ʻetau ʻunu pē ki he kuata fakaʻosi. Lambert Havea, tolopu mai maʻa Fasi Maʻufanga, ʻosi mita 10. Puna hake pē ki ai Kolomotuʻa ʻe nau toe toʻo ʻenautolu e pulu. Faingamālie pē ia, tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai ʻa Raymond. Tuku mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ʻe Sione ʻOfa. Kae tauteaʻi he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAta ke Kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga ko e offside. Tautea ko eni, ngali fili ʻa Kolomotuʻa ke nau toe ʻaka pē. Fili ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka. ʻA ia ko e tuʻu fakaʻanai ko eni hangē ko ʻeku lave. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga ia pe ko e hā e mamaʻo e mālohi ʻo e kai. Ko e koloa pē ke fakalaka e kai ke mālohi. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. Pe ko e ke hanga laveʻi e tuʻutuʻuni ki he māhanga, ʻo kapau ʻe māhanga. Mahalo pē ko e golden point, ʻalu ai pē ki he tauʻaka mo e ngaahi alā meʻa pehē, tauʻaki ʻaka. ʻIkai ke, ʻe toki vete ia, kapau ʻe māhanga. Pe ko e ʻalu ki he tau fakapulu, ʻalu ki he point for and against, ē? ʻIkai ke, ko e kuata fainolo eni, Lambert Havea. ʻAka fakahū, ke feinga ke toe fakalaka Kolomotuʻa. Manga te taimi ni, ʻalu atu ʻakahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu hangatonu, ʻalu atu hangatonu, ʻo hū! Ko ia ʻoku toe foki hake Kolomotuʻa taki. Toe ʻunu ʻa Kolomotuʻa ia ʻo 27. ʻUnu ʻa Kolomotuʻa ia 27 ki he 25. 27 ʻa Kolomotuʻa, 25 ʻa Fasi Maʻufanga. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Foki mai ki he tolopu kick off. Mei he laine halfway. Foki mai ki he laine halfway, e tolopu kick off mei a Fasi Maʻufanga. Sione Toki, te ne fai e tolopu kick off maʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu māʻolunga mai ʻe Sione, haʻu ki he veʻe laine ʻauti. Hapo lelei atu pē ia ʻe Sione ʻOfa. Hangatonu mai mo e pulu. Aʻu atu ki ai e tēkolo he taimi ni, tuku ki lalo. Mapelu atu ki ai, Raymond eni, fakatātā e pulu ki tuʻa. Mita ʻe 22 eni. Tukuʻi ki tuʻa kia Meilangi, kia Loa. Haʻu mo e pulu he taimi ni. Tuku ai ki lalo, Raymond. Toʻo pulu hake pē ai ʻa Sēkope ia. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e tēkolo, ʻikai ke ʻi ai ha pulu. Tautea ia Fasi Maʻufanga. Tautea ko eni tuʻa pē mita ʻe 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Ko e tokotaha timi ʻa Fasi Maʻufanga ʻoku ne kiʻi fai ki ai e tokanga. ʻOku kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Fakamālō ai pē. Hangē kiate au ko ha tokotaha eni he fōueti. Fakatokangaʻi ʻoku faofao atu ʻi tuʻa. Falani fika 18 ko Sēkope Vunga. Ko e fetongi ia ʻa Fasi Maʻufanga ki loto. Ko e fetongi hangatonu ai pē ia. ʻI he fōueti. Sēkope Vunga naʻa ku loto he fika 18. Ko e fetongi ai pē ia. Hangē kiate au ko Tuʻi. ʻI he fōueti. Tukuʻi mai pē foʻi tautea ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he laine ʻauti. Te nau laine ʻauti ai, pulu ʻa Kolomotuʻa, pulu ʻa Loa. Maʻa Kolomotuʻa. Lī atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ha taha kae toe ʻalu hifo pē ki he tafaʻaki ʻo Kolomotuʻa pē. Knock on mai ʻa Fasi Maʻufanga ki Kolomotuʻa. Toʻa Tepeni. ʻAlu atu. Lele Raymond, ʻalu hifo kia Meilangi. Lele atu, taliʻi atu ki lalo. Kei Raymond ena, tuku atu ki tuʻa kia Tili. Saisaiti mai Tili ki loto. Hangatonu pē ki muʻa. Tuku ai ki lalo, Raymond. Nounouʻi hake pē kia Sēkope. Lele atu Sēkope, taliʻi atu ki lalo. Ofi atu he mita ʻe 22 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga, kei maʻu pē Kolomotuʻa. ʻAlu atu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō. Sione ʻOfa mo e kau lele pulu kia Kolomotuʻa. Mātani. ʻAi ke tuku mai ki tuʻa, Lampeti. Haʻu ai kia Tili. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Peni. Peni Pifeleti. Taliʻi atu ki lalo. ʻI loto he mita 22 ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Fasi Maʻufanga ko e ʻikai ke tukuange tēkolo, ē. Tauteaʻi he fakamaau ia Fasi Maʻufanga. Tautea ko eni ʻi loto pē he mita 22. Ko e hā e fili? Ko e tuʻu foki ko eni naʻe ʻaka ai ʻa Lampeti ʻanenai. Toe faingamālie pē. Toe fili pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka. Toe fili pē ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. Tuʻu e kai, 27 ʻa Kolomotuʻa, 25 ʻa Fasi Maʻufanga. Kiʻi taʻofi e taimi. Ko e taha e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻe fai ki ai e tokanga. Ka ʻoku fakaaʻu atu e fakamālō ki he poupou kuo tau kau fakataha ai. Tuʻu he taimi ni, toe ko ē ʻa e taimi, ʻoku toe siʻi pē. Ko ia. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau kau sponsor ia ʻatautolu. Fakamālō kia Tēvita Fatafehi Puloka, mo e Puloka Constructions. Poupou ia ki he ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻa e Kōsilio Tongatapu 3. Poupou ia ki he Fasi Maʻufanga. Pea mo e poupou fakalūkufua ia ʻa ʻetau fakamafola. Fakamālō ai pē foki ki he kōmiti ʻa e Crusader for Christ Cup. ʻE fengāueʻaki faingamālie ʻetau fakamafola. Lampeti Havea. ʻE faingamālie ʻaka tautea ko eni. ʻOsi fokotuʻu e pulu, maakaʻi. Malumalu lelei ʻa Teufaiva. Manga atu e taimi ni ʻa Lampeti, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, hangatonu atu pē ʻo hū. Ko ia ʻoku toe ʻunu hake kai ia ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 30. ʻAlu hake ʻo 30 ki he 25. 30 ʻa Kolomotuʻa, 25 Fasi Maʻufanga. 30 Kolomotuʻa, 25 Fasi Maʻufanga. Foki e laini haafe ʻe drop kick off mei ai. ʻI ai e fetongi he timi ko eni ʻa Kolomotuʻa, ke tau fetongi he kapakau. Jordan, Vailala ʻena ʻoku ʻi loto. ʻAi ke, Kolomotuʻa he taimi ni. Leleʻi hangatonu mai mo Sēkope, tuʻa. Lele mai Sēkope, toki mate mai ki he veʻe mita 10. Aʻu atu kia Raymond, tukuange atu ki he tautuʻa ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻAlu hake pea mo Tora, ʻalu hake ki ai pea mo Lusi. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē, foki mai ki tuʻa. Sione ʻOfa. Tuku hifo ki lalo. Aʻu mai kia Raymond. Nounou mai pē kia Mātani, kia Vutulongo. ʻAlu he taimi ni ʻenau fōueti ʻa Kolomotuʻa. Laini haafe ʻeni ʻoku ʻi ai. Haʻu kia Sēkope. Tepiʻi mai Tora. ʻUnu atu ki ai, toʻo mai Peni. Peni ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Ki heʻene kapakau. Kia Jordan Vailala. Ka kuo taliʻi mai pē ke ʻauti. ʻAuti mai ki tuʻa, ʻa e laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga ia. Taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ʻa Kolomotuʻa, kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. ʻE tafaʻaki ki kō. ʻA ia ʻoku fiemaʻu e fetongi ia. Fiemaʻu ke fetongi. ʻIo, fiemaʻu ke fetongi. ʻA ia ʻe toe foki pē ki loto ʻa Tēvita Sitaleki ia. Koeʻuhi ko e matatolu ʻena ia ko Fololisi, ko ia ʻoku lavea. Pea ko e ʻosi foki ʻoku ʻikai ke 30 25. 30 Kolomotuʻa, 25 ʻa Fasi Maʻufanga. Toe foki pē ki loto, pea mo, ʻa ia ko eni ʻoku lau, toe foki pē ki loto ʻa Tēvita Sitaleki ia. Koeʻuhi ko Fololisi, ko ia ʻoku lavea ko e mata tolu. Pea ʻikai ke toe lahi ha mata tolu ia ʻi tuʻa. Pau pē ke toe fetongi fakafoki ki loto. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni. Kae hoko atu e vaʻinga. ʻA ia ko e fetongi fakamuimui taha ia he taimi ni ia. Toe hū pē ki loto ʻa Tēvita Sitaleki, kae hū ki tuʻa ʻa Fololisi Māsila. Hoko atu e vaʻinga, laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Helamani. Lī atu kia ʻAsa, tō lelei hifo pē ʻAsa, ʻalu hifo ki he tautoʻa. ʻAlu kia Suvenia, ʻalu kia Seluini, ʻalu atu ki heʻene kapakau ko eni kia ʻEsau, kae maʻu lelei he tēkolo, kiʻi punou ʻa ʻEsau ki lalo, maʻu lelei he tēkolo ʻi ʻolunga. ʻOku lau ia ko e tēkolo, ko e tali māʻolunga ia. Mākaʻi ai pē ia ʻe Sione Toki. Tautea ko eni maʻa Fasi Maʻufanga. Tukuʻi hangatonu mai ki he laine ʻauti ki tuʻa heni. Haʻu e pulu ʻauti lelei ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Helamani. Laine ʻauti nounou pē ʻa Fasi Maʻufanga. Laine ʻauti nounou pē ʻa Fasi Maʻufanga. Tukuʻi atu pē ʻi muʻa hena ia Tani. ʻAlu e laku he tautoʻa he taimi ni, ʻosi ai mo e kau fōueti, polo, maʻafu. Tuku ai ki lalo. Aʻu atu ki ai, tuku mai Seluini ki tuʻa kia Haʻu mai ki heʻenau tafaʻaki ko eni, kapakau eni. Tapaʻi laine, ka kuo taliʻi mai he toko ua. Taliʻi mai he toko ua. ʻI tuʻa ʻa ʻEsau. Te nau laine ʻauti ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Fakaloa mai langi. ʻE. Fakaloa. ʻO Loa ena. Lī ʻe Loa e pulu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e taha. Maʻu ia ʻe Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu e pulu ia pea mo Christopher Lātū ki lalo. ʻE, Fasi Maʻufanga ʻoku nau ʻohokai he taimi ni. ʻE, ka kuo pehē fakamaau, tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi vave pē Sione Toki. ʻAlu atu, monoʻi hake kia ʻAsa. ʻAsa ki he laine tataʻo. ʻIkai, kei ʻohokai pē ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni, mita 1 ki he laine tataʻo ko ia Kolomotuʻa. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. Tamiloi pē ʻa Sione Ika kae puke ai. ʻE, maʻu lelei he tēkolo loto kolo ena ʻoku ʻi ai ʻa e ʻohokai ko ena ʻo mate pulu ki lalo. Kae fakafoki mai fakamaau ki he tautea. Fakafoki mai ki he tautea, naʻe ʻuluaki tauteaʻi foki ʻa Kolomotuʻa. Ko e offside. Mita ʻe 5 pē. Tautea ko eni he mita ʻe 5 pē. Ko e hā e kiʻi taimi ʻoku toe. Kei tuʻu faingamālie pē kai ki he ongo timi fakatouʻosi. 3-0 ʻa Kolomotuʻa, 2-5 Fasi Maʻufanga. Sione Toki. Sione Toki, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tepiʻi pē, nounouʻi hake kia ʻAsa. Ki he kau fōueti. Tuku mai ki mui. Tuku mai ki mui, kei Fasi Maʻufanga pē, Paula, ʻohofi mai he tafaʻaki blindside ko eni. Puke tuʻu ai, ʻalu ki loto, Sione Ika. Hangatonu atu mo Suvenia, homo e pulu mei hono nima, maʻu ia ʻe Kolomotuʻa he taimi ni, toʻo mai e lamipeti. ʻOsi tauteaʻi he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tautea heni, ko e tali māʻolunga ia naʻe hoko. Ko e, tukuʻi mai pē fika 8 ki tuʻa, Polo Maʻafu, ʻo e tali māʻolunga. Tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga. Kiʻi faingamālie eni ʻo Fasi Maʻufanga. ʻEnau aʻu mai ki he matanikolo ʻo Kolomotuʻa, nau ʻohokai ai. Ka kuo toe mole honau faingamālie ko ia. Ko ia, tuʻu pē kai he taimi ni, 3-0 Kolomotuʻa, 2-5 Fasi Maʻufanga. Tātaaʻi pē mo e taimi ia ʻi he vaʻinga ko eni. Tautea eni ʻa Kolomotuʻa. ʻI heʻenau mita ʻe 10. Tepiʻi pē ia ai ʻe ʻalu ai ki he foueti, Mātani. Vutulongo ena mo e foueti ʻoku ʻi ai. Tukuʻi mai ki mui kia Christopher, ki heʻenau kau foueti pē ko ē ʻa Kolomotuʻa, Hendrik Fehoko. Tuku ai ki lalo. Hangatonu ki mui kia Lampeti, ʻakahi māʻolunga Lampeti ia ki mui ki tuʻa. Ka ko ʻene ʻosi ʻa e taimi ia. ʻOsi ʻa e taimi kuo ikuna ʻa Kolomotuʻa ia. Ko e 30 ki he 25 Fasi Maʻufanga. 30 Kolomotuʻa, 25 Fasi Maʻufanga. Ko e ʻosi ia ʻa e taimi. Puka ʻe Kolomotuʻa honau sea ki he semifainolo ʻo e ipu. Puka atu ai pē Fasi Maʻufanga honau sea ki he semifainolo ʻo e poulu. ʻE tuʻu ia he taimi ni. ʻA ia ko Liahona ena, pea mo Kolomotuʻa, kuo na hū ki he semifainolo ki he ipu. Fasi Maʻufanga ko ʻEua, na hū naua ki he semifainolo e poulu. ʻEne tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Fakamālō ia ai pē Tēvita Fatafehi Puloka mo e Puloka Constructions, mālō e poupou ki he ʻIkale Kolomotuʻa. Fakamālō atu ki he ʻōfisi Tongatapu 3, ko e poupou ki heʻetau timi ʻa Fasi Maʻufanga ʻi he vaʻinga mālie ko eni kuo tau ikuna ʻi he lolotonga ni. Heke, hoko atu ʻetau vaʻinga ʻatautolu ia. Ko e Mālisi ʻe hoko mai. ʻA ia ko ʻetau tau hoko pē ia ʻi he vaʻinga ko eni ko e Mālisi pea mo Ngeleʻia. Mālisi mo Ngeleʻia.